halo reflesaun kona-ba dedikasaun. Dedika an, esforsu an badinas tebes hodi ita hetan susesu iha ita-nia moris. Dala barak ita esforsu, maibé dala barak ita la hetan susesu. Ida-ne'e perigozu tebetebes, tanba ema barak sira para iha dalan klaran. Ha'u hili testu ida ba ita-nia reflesaun iha Wahyu ka Apokalipse, kapítulu 2, versíkulu 5, ne'ebé Bíblia dehan: Hanoin hetan kona-ba oinsá imi monu tun ona, no halo hahalok ne'ebé di'ak. Hanoin ba, ita monu iha ne'ebé, ita fallansu iha ne'ebé. Maibé, keta para, dedika nafatin, halo dedikasaun nafatin, i com certeza ita sei hetan susesu. Tanba Maromak sempre abensoa ita-nia moris.